Lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo papagayam, naragsak ngayon kay panagdengdengag. Ti pakasaritaan ngayon tay drama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Kate, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan a Kate. Naawi sakmet ang nagsurat tapno inak ibinglay to'y padas ko may papan kan ayat. Adda idi kinaubingak, iso ni Jordan. Makunak nga iso ti best friend ko. Kaaroba kan kinaubingak. Manipod ubing kami amukon akayat na ti agbalin a pulis. Iso na laeng taawan ti umdas a kwartada tapno sumrek iti training. Malaksid iti dayta, awan metlaeng ti amamuna tapno makastrek kumaadagos iti serbisyo. Gapu iti dayta, siyak nga rod ti nagsakripisyo anang tulong kenkwana. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Kumusta? Rinugyam ka din ngayon lakad dagiti requirements mo, Jordan? Ha? Ay, kwa? Oh, apay kasta tilangam. Abak mon sapan yung tinaabak iti sugal iti kasta nga itsuraam. Kwa ngamin Kate. Apay, ada ka di parikot? Ibagam ang mga nuad na maitulong ko. Parikot ko ngamin ti gastusak para kadagiti requirements ko. Ang mga nod dati ang mamabali na pagbuludan iti kwarta. Mga mano ayati ka sa pulam. Diyak may baga no mano. Sigurado ang makagastusak mat iti ribo. Pamasahik pa'y ngamin kan pagkaan kumatan ati daduma. Okay, di ka agdanag. Siya kung ti makaamo iti gastusan. Anya? Sa tinong iti pangalaan, Kate? Basta, siya kung ti makaamu, Jordan. Oh, dagito yung dagiti requirements mo. Nayurnos ko aminan. Kompleto daytan. Daytalaangan mangisubmit ti aramidam. Agyaman na, Kate. Naimbaglaan ng tadda ka amang tultulong kanya. Noawan ka laan siguro, jakamon. Awan anyaman na, Jordan. Amumot nga aramidak amin nakabaan tapno matulungan ka. No bilang ta makastrekak to iti serbisyo. Sikati umuna subliak, Kate. Oh, apay so? Uwen, ikarikdaytakan ka. Nagsaya atin ngay no kasta, Jordan. Siyempre, Iso asapay ko matamalpas ko ti training ko. Tapno makastrekak kadagos iti serbisyo. Iti kasta, makasubali taktumat kan ka iti ado arigrigat mo kan sakripisyong kanya. Di mon panunutan dayta, Jordan. Tinapatag, kat makastrek kan nga ag-training. Sana bale, takasaritak to ni Papa. Isunton ti makaamu ang makisarita kadagiti am-am mo na amabalin at tumulong kan ka. Agyamanak manan, Kate. Awan anyaman na kunakmat. Basta agsingsingpot kanto ijay di ka agsuksukir. Iti kasta, malpas mo anasaya at i-training mo. Sa dino ti papanam iha, nakasukat ka man. Rumwarak Papa, kuyugak ni Jordan. Ijay? Mapan kami gumatang kadagiti usaran ng at training. Ay sunsamot ti papapanan ti sweldom iha. Papa, di mo't napagsaritaan tayon dayto abanag. Baybay andak ko malaang. Pakaragsakak timang tulong kini Jordan. Uwan ahag. Uston, Papa. Pangaasiyo. Aywan gayam. Di ko maliplipatan ti pabor adaw-dawatak kada kayo, ha? Pangaasiyo. Takasarita yo ti am-amuyo ang makatulong kini Jordan. Padasa ka kuntaken no adapay ijay ti amamok iha. Please, Papa. Kate iha, narigat ti agkarkari. Basta kitag no anya ti mabalin ko ang maitulong. Okay? Okay, Papa. Kat agyaman ak unay.
uma-uma nga agyaman kan ka, Kate. I miss you so much. I miss you too, Jordan. Kate, iha. Oh, Papa, si Mangpat kayo matgaya man. Wen. Mayat matiis, ma'am dita. Apay. Asino ti katetex mo? Ha? Ay, ko Papa, ni Jordan. Imbag man ta makatetex mo. Kad no ti amok, kad bawal mati cellphone ni training center. Wan, Papa, talaga abawal. Iliblibas dalaang. Adda ka nung amin na barkada na ichay, kat iso ti pakiteteksan na. Ibagam, tadi na ka na yun ang ti makitex. Ang mga numakatumpunng iti strikto nga opisyal, kat matiliwan da. Narigatan. Wan, Papa, naannadmat kat din ni Jordan. Kan may sa, amunan tar aramidan na. Madandanagan Fernando. Iti anya, Belinda. Mangnamnaman sa unay di anak ta kini Jordan. Awan nga rod. Hindi pailangan adlaw ko dito. Iso nga rod akong kontrakt no kwa. Ang natangkan mo ti ulo na. Talagang sana in love iti dahi Jaya Jordan. Ay, sapay la kumata saan to ang mapasamak ti pagbutbut nga klakay. Baring abakit. Basta di taliwaya na palagipan di anak ta. Iti kasta. Saan unay amang namnamakin ni Jordan. Narigatan. Ay, anyamot kan. Adalo man tirabi. Ngamjak pa lang ang maalat iturog ko. Apay ngay nga awan matan mauray ko at next manipod ka ni Jordan. Itita mo, ikarkarigatan namat nga iliblibas ti ag-text kan umawag kanya. Kanayon nga agpakumusta. Kanayon nga ag-text iti I miss you. Kas kada ingat ka. Ngamita, awan matan. Nihay, wano hello, kat di nan maaramin. Apay nga ta. Ay, madandanagan akmat lang aron. Amangan kit dino natiliwan da ije unag. Angam, saan mat siguro? Amo na matyar aramidan na nubilang. Ay, urayak latan. Barang mailibas ng tumat laang ti umawag. Naimbag nga orasyo, Auntie Lorena. Si Kamo Gayam, Kate Balasang ko. Dumanon ka at tugaw ka. Agyaman na kanti. Adda ginatang ko apit sa para kada kayo. Adto'y Auntie. Ay, agyaman na Balasang ko. Awan anyaman na Auntie. Ay, Kate, isumo laangan ati Mirinda antayaw. Adamot danong tinyog ditoy. Ramanam, nasamit dayta. Sige man Auntie. Naimas ngagpaiso. Wen, kapuros ngamin anyog ti akin danong dagita. Isu talaga anaraman. Ayun gayam, imawag ka din kada kayo ni Jordan, Auntie. Idi na minsan samat akal man di imawagan na Balasang ko. Imawag gayam kada kwada. Numapay ngay adinak inawagan. Wano intex nakman laang kuma. Ay, Inawagan na kamutlaan ka day. ay ikwa. Wananti. Iso na laang tanabiit kami laang anak sarita. Wen nga road, 2 oras laang kano nga minti interda apawayway kadakwada. Tapno umawag kadagiti pamilyada amang ibaga iti kaaldawan ti graduation da. Kaano ngay kano ti graduation da, Auntie? Di namot nga minan na ibaga kanya. Pizza ba inti kano inton umay abulan Balasang ko. Sige,
Taumayak tumat, auntie. Wen ako kuyog tayo to amapan, Kate. Nagsasarunumot ti reply ni Jordan kanya. Basa. Pasensya kan ngam busy kami ita. Amumat abawal ti cellphone. Di kan agte-text ito'y taamangan numatiliwanak pa'y. Narigatan. Sige ta isubli kon ti cellphone iti akin kukwa. Di kan ag-reply. Bye. Ni, apay ngay akas to'y matan ti text na. No kaano adandanin ti graduation na. Isumatan ti panag-text na iti kastoy. Ay. Awatek lang tan ni Jordan. Amangan no nabannog laang. Maturog akit yan. Tamasa pa akpay amapan iti opisina inton bikat. Sigurado anapunduanak manan iti aramidan ichay. Happy graduation, Jordan anak ko. Agyaman ak nanan. Ay na, kabaudyanan na. Natungpal mo laang ti arapaap mo anak ko. Wen nga rod nanang. Hi Jordan! Happy graduation! Kate? Wen, iso ti kadwak anak ko. Saan ngamin anak kasurot ni tatang mo, tanasakit ka no ti saka na. Happy graduation ko na. Agyaman ak, Kate. Thank you. Naramanam ka din ti adobo ngayon luto? Ha? Iso ti nagluto iti binalon may anak ko. Iso ti nangisaga na amin kada kita. Okay. Thank you, Kate. Thank you iti amin na sakripisyon. Utang ko ken kati amin. Ket kasitin karik iti. Adan tugundaway nga agsubalitaken ka. Ay sus, di mon panunutan dayta ko nakmanan. Tinapatag ita kat nakagraduar kan. Natungpal met laangan ti arapaap mo ang makastrat iti serbisyo. Uwan nga rod. Hi, Jordan! Happy graduation! Sabong parakan ka! Wow! Agyaman ak, Roxanne. Kung naklakid din, di ka makaumay. Mabalin ayamat ajak umay. Kat espesyal nga aldaw daytoy para iti ay ayatek. Nanang, Kate, iso ni Roxanne. Nobiak. Anya? Roxanne, iso ni nanang ko. Isumit ni Kate. Iso ti bagbagakan ka, best friend ko. Hello, auntie! Hello, matking ka, balasang ko. Hello, Kate! Nice meeting you. Hello, Mat Roxanne. Sige ha, panawan kayo pa dito eh. Adala ang alaag iti ko check. Apa yan, Belinda? Andi ati mapaspasamak kini Kate. Agkulkulong madlatan iti silid na. Pinaybayan nan sabatan ti trabaho na. Ay, jakman mo ijay anak mo, Fernando. Nunang namnaman tumot iti daychay a Jordan. Anya ngay ita, isukat lang arudan ti naiawawan. Daytuyan ti pagbutbut ngak, Fernando. Hindi pa'y laang abinagaag. Ngamdimat ngamindim nga kanyak. Ay, wan nga rod. Isuotin ang tultulong kini Jordan manipod ng rugian training. Kaditata nakagraduaren. Na ityapwera matan tinakta. Wan nga rod awanan pa inbat day siya lalaki. Di na mo atalyawan tinang tulong kan ko Adamat lang basol dyan nagtabakat. Ngamin, nang namnama itiawan. Kan maysa, saan damit nga gayan ayat kini Jordan. Iso lang ba't ngamin ti kumamkawat itinay kaya lalaki. Ay, Fernando. Kaasipot ti anak ta. Iso tinagsakripisyo.
Iso tinang tultulong iti kini Jordan. Nang namnama ti anak ta nga isudan to apaman na makagraduar na niya lalaki. Nga banyan, tadamat kaya man sa baling at tagikwa iti puso na. Adda post ni Jordan iti Facebook account na. Kita man. Ni. Ladawan da adwa iti dayjay aroksan. Naka-uniform da adwa. No kasta. Pulis mat lang ang gayam ti babae. Basa ti nakakapsyon iti ladawan da. Forever grateful. Thank God I found you. Adda pa'y gayam nakatagkan kwa na a video. Kita. Congratulations, Mr. and Mrs. Soriano. No kasta. Natulang gayaman ti kalay sana. Uminom ka manan, Kate? Basit lang man, papa. Pampaturog lang. Diyak ngamin makaturog no diyak uminom iti arak. Lipati mo ni Jordan. Mangkita ka lang iti lalaki apang ibaw ingam iti ayat mo. Ado di tati mas deserving para ken ka. Papa, Nabintas ka, iha. Ado ti lalaki nga gusto ken ka. Laglagi pa masaan langan ni Jordan ti lalaki dito'y lubong. Ado di ta. Juan, aduda. Ngam nila ang Jordan tinakarignak iti kastoy, papa. Iso lang ang tilalaki nga inayat ko. Wan, ang magkasara ni Timabiit. Iso nga awanin namnamang ayatan na kapay. Ngabin, adan sa bali tibiyag na. Ado ti lalaki di ta kunakmanan. Lahos to daytan. Di mo ka na yun ti uminom. Tama nga na makapadakes kan ka. Sana nasaya at akitan ti babae nga umin-inom iti arak. Bay andak ko malaang, papa. Kaya't ko lang mati makalipat. Nga matataal mati salon na at mo iti kastangar aramidam iha. Papa, Malala, husto daytan. Inkakat maturugan tapno makainanakan. Masapa ka pa'y mananasumrak iti tarabahom intun bigat. Pasensya kan ay tinaramid ni Jordan. Kate, balasang ko. awan ti rumba nga ikidawan nyo iti pasensya, auntie. Adda matbasol ko. Iso nga okay lang kanya. Kate, Maawanak mat ni Jordan. Kan may san, pudnong matasaan kami nga agayan ayat. Basol ko, tainikak iti sabali akay papanandag iti nasaya at ngay nararamid na kanya. ti amok akit si katidakda kamatan na nga ikalay sana, apaman amalpas ti graduation na. Angam sa bali gayam a babae. Nasakit man. Ngamnas kan nga aklo nagtigasat ko iti anak yo, auntie. Pasensya kan ang talaga balasang ko. Itad kun ti wayawayan. Kat manipod ita. Lipatag matan nga adda Jordan anaam-am mo. Kan inayat ko iti unos ti panagbiag ko. Agpakada akmatan kada kayo, auntie. Sa dino nga iti papanam balasang ko. Mapana kun iti Amerika iti mabiit, auntie. Urayak lang ang ti schedule ti flight ko. Ijayak nga minan nagtrabaho. Kasta gayam.
Wananti, kat agyamanak kada kayo. Agyamanak iti panagbalin nyo apart iti biyag ko. Manipod kinaubing ko, nga aging gaita. Jak tumalipatan ti kinasaya at yo kanya. Kat kanayo naktulat taas sila lagip kada kayo. Banag apagyamanak unay balasang ko. Agan anad ka ijay wan. Kararag ko, asapay ko ma. Tani apo Diyos, ti kanayo namang tarabay ken ka. Iti sa di man apapanam, balasang ko. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengag. Di pakasaritaan nga intay drama ita kat manipod kanipagayam tayo a Janel, ti San Mateo, Isabela. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, no bilang ta mapagasatan met a maidrama to'y surat ko, kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan a Janel. Naawisak met a nagsurat tapnoin nak istoryaan tinagbalin apadas ko iti biyag. Siyak ti inauna kada kami atalong agkakabsat. Nasapa apimusay ti inami gapu iti sakit, isu asya kon titinmakder nga ina kadag iti dua akakabsat ko. Sigod a karpintero ti amami, isu nalaeng tanaadaan daytoy iti sakit iti bara ken komplikasyon iti puso, isu asaanen a makatrabaho. Siyak nga rod tinangisakad iti pagbiag mi. Estudyante ak iti aldaw, agtrabaho akmet iti rabii. Rugyak man ti agsalaysay, ididandani akon agturpos iti kolehiyo. Kastoy man, dagiti pasama. Atakon, tatang! Nangan kayo ka din? Saan pa yan ako? Or-orayin na ka nga ron, tagigidan tayo na mangan. Alala, bumangon kayo nga ro din dita, tamangan tayon. Dadyon kan dyon yangay. Sa dino dayan da, tatang? Ay, andaday di kusina, anak ko. Agar-aramid da iti assignment da. Sige. Mabiit lang nga ro, tagpalisak. Sa tayon tumang rabii, tatang. Sige anak, sumarnukan to ni di kusina, tayo dasal ko ti pangrabyan tayo. Sige, tatang. Anyangay na kita awit-awit mo, anak ko. Murang da Ma'am Josie, tatang. Inyawid kun tailabak inton rabii. Sumrikak pa'y ngamin iti karinderya damanang Trisha inton madamdamatang. Ay, pasensya ka anak. Si kamatan ti mga aramin ka na iti obligasyon mi kumay ti dadinanang yaw. Nagdayta kayo manakon-akon. Di kay kadyag sasaw iti kastatang. Imbagakmet kada kayon. Agingkat kabaylak, siyak ti makaammo kada kayo. Kastamutan kadag iti kakabsat ko. Ubing ka pa anak ko. Rambang kumalang ngayon enjoy ang patibiyag mo. Ni tatang saan akon nga ubing? Bakit akon tatang? Da kayo kadag iti kakabsat ko, tibiyag ko. Da kayo ti ragsak ko, tatang. At yaman anak. Ikararag ko. Sapay kumata di nakabaybay anti Diyos. Sapay kumata tarabayan na kay ti inaldaw. Kan sapay la kumata mataginayon ti salunat mo. Agyaman nagtatang. Kastamo ta kanayon ti karkararag ko. Iso asaan kumanatang kan ti ulo yo ha? Iti kasta saan ako maro ti sakit yo? Iti kasta agdadan na tayo pa'y iti mabayag,
Manang Janel? Junya, si Mangpot ka magkaya man. Nagkuyog kayo ka diya nagawid ka ni Jun? Naudi pa'y ni Manong John, manang. Adapay ka nung amin aramidin da, group project da. Ah, kasta ka di. Okay, kumusta ngat nga iti panagadal mo ading ko? Okay laang mat, manang. Aywan gayam. Ada bayadan medyo pagadalan intun bigat. Ha? Anya nga dita bayadan nyo kan manungay. Ada project mi amasapul abayadan mi, manang. Bali, 250 amin dayjay. O sige ading ko, di kagdanag. Taedis kita rak ti pagbayad mo, wen. Agyaman nak, manang Janel. Awan anyaman na ading ko. O ala, no ada assignment mo, ingka aramiden pa'y. Tapno saan nga isupay manen nga aramidem intun rabii. Madamdaman tun, manang. Tulungan ka pa'y nga aglaba. Iti kasta, daras amalpas ti lablabaang. Saanen ading ko? Saan na bale? Tamalmalpas mo't dayto yan. Alala, ingkakit din aramiden dagiti assignment mo ading. Hay, Lunes man gaya man intong bigat. Kasanuman nga tanti balunan dagiti kakabsat ko. Ay, sapay na ibus man ang tibakas mi. Diyos ko, sika ko man ti makaamu kada kami. Amok asaan da kami ang baybayan. Italikon ken kati amin, apo. Agawa at ti aginaw, tapno malpas ko at agos. Sambutot ti oras, tamapanak pa'y manin ijay ayan da Ma'am Josie. Amangan no adamanan ipalabana, isupay titangdan ko. Janel? Oy, Janel! Asus, bigbigat nga maturog ka manan. Napuyatan ako nga Rodrino. Apay, nagtrabaho ka kadimanan ni Dirabi? Wen, ada nga min gig ko idi rabii ijay bar. Tapos, nag-duty akpay iti may sa apanganan iti na minsan arabii. Iswa, naurnungan na kiti puyat. Jesus, sobramot dahi na kinagagat mo, Janel. Wen masapul nga agkagetak tapno mabiyag ti pamilya. Naimbagkan ka tauray di kag trabaho, dalata ka ninyo. Bilibak at talaga ken ka. Agasam, agiskwela kay daw. Sakan to agtrabaho iti rabi eh. Ay, pampanunutat pa lang kat nagrigat. No kada kayo ababak nang talaga anarigat. Ngam no da kami amarigrigat nalakalaan. O ala, ornusan nga rodon ti bagim. Sigurado nga agturungan dito ni Mrs. Perez. Orasan ti subject tayo kan ko ana. Wen, kat agyaman naktariniing na ka. Tano din nakriniing. Sigurado. Ungtan nakmanan da dya abakat. No makita na nakatulog ak dito itugaw. Amo konti ugali na. Iso nga roda talaga ariniin kan. Ala, anya man kaminan ayat inararamid yu tatang. Nagbannog kayo man siguro. Iso akas taunay man na panaguyak yu. Nagwalisak lang man dita paraangan. Sakto pinuoran. Unay kayo mo't ng tatang. Amuyo mo't asan anasayaat. Amaka ang angot kayo iti asok. Makasikurmot ngamin na iti basura. Nakawara di tarubayan. Iso pinuora ko na. Intun maminsan. Saan nyo napakibibiyangan dagijay? Urayan nyo asyak timang linis. Ala. Agtumar kayon. Iti kasta sana kumaro ti uyok yo. Madamdaman to, nanak ko. Ay na, itan Intun kon malipatan yun tumanan. Saan? Agtubarak to, intun malpas tayo abang rabi. Uwano? Awanan agas yo. Anda pa ibot kiti. Tumarak na jay, aging kaintun bigat. Sige, tagumatang hakto intun bigat, tatang.
Parta kak pa'y timag na. Iti kasta makadano na kadako si Jibalay. Masapol ang masapaak. Tapno masambot ko ti sumaruno a klasik. Janel, balasang kaw! Janel! Ni Auntie Miling day chay Apay ka di Auntie? Ay na, imbag ta nakita ka, balasang kaw. Ni tatang mo, intaray da di ospital. Anya? Ni, apay, anya din napasama ka ni tatang ko, Auntie. Sigun ka ni Parinar daw, kalaat ka no anatumbay di paraangan yaw. Naimbaglangan ata da nakakita. Iso aday jay, intaray da adagos di ospital. Sige, Auntie. Panawan kayo pa'y ngarod dito ay tamapanag ijay ospital. Sige, balasang kaw. Mabit laang. Alaam day taw Alan, alaam mo. Isupay nga inayon nyo, itigastusan nyo, iti ospital. Agyaman ak, Auntie. Awan anyaman na. Ala, mapankan. Kat agan-anad ka, balasang kaw. Diyos ko, di mo ko mabaybay, Auntie Amak. Ispalam ko iti mabalin apakaisagmakan na. Pang-aasim, Diyos ko. Lois, Doktor, si Kakadita anak ni pasyente. Wendok, kumusta ti Amak? Dahil pala ni tipagganti amam. Thank you, Lord. Thank you, Doktor. Isun lang ta masapol na ma-admit. Ha? Masapol nga may na ma-examine ti amam. Nadya lang ta medyo nagastos. Okay lang, Dok. Aramidin niyo kumaamin na kabalan niyo. Tapno agimbag ti Amak. Na maipapan iti kwarta, di kayag danag. Ikarigatak ti adis kitar. Basta lagi ti agimbag ti Amak. Rino, naimpagman ta si marungkar ka di ospital. Juan, nasdawa kami, tadi mo sungsungbatan ti text ko. Isa na pa nakikibalayo. Dahil nadamag ko tinapasama kiti amam. Pasensya ka na. Awan nga minload ko. Iso adi ka ma-replyan. Okay lang, nag-request ka kumakanya ka. Itikasta, linudan ka. Wen kumaa. Ngamjak mo tin na panunot dayta. Gapo iti ka papanunot ko iti kasasaad ni tatang. Okay. Kumusta ti amam? Kumusta ti kasasaad na? Kaasi ti Diyos. Medyo okay mo ten. Aywan, kinasarita nakgayam ni Mrs. Perez itay. Maipapanitian niya. Masayangan kanukin ka. Di kan samat nga minan nag-enroll ita semester. Sayang. Sapay graduating kan. Wen nga Rod. Pet ko launay ti aginroll, Rino. Masayang anak mo tunay. Nang runakat, graduating akon. Ang napatpatagmat ti Amak. Maawatan ka dyan eh. No siyak siguro matyaday ti sitwasyon mo. Nalapit akas tamat ti aramidag. Agyam anak Rino. Sana bale, tamakauray mo't day taabanag. Talaga siguro adyak pa'y gasat ti agraduar itatawen. Ay bon gaya, alam na ito eh. Oh, nagkolekta kami karagiti kaadalan tayo. Kahit adamat basit na orno. Tulong mikin ka para iti amam. Ay na, agyaman ako na, Rino. Awanan yaman na. Sige ha, agpakada ako. Samputat pa yung amin di klase. Sige, Rino. Katagan-anad ka, ha? Ulitak manen ti agyaman ken ka. Sa linot ni Papa naman ako. Nakarupot ka ba? Atagig ko ita ije bar tatang. Di marabyan kanto manan nga agaway. Uwantang, amangan no parbangon naktupay kit din ang makaawid, ah. Ilak yung tulatan ti daw tang.
Sana bali ta damot tulbog ko. Sige. Masapa akmat kat di siguro abo mangaon. Sakto, ti agluto iti balunan na iti aday. No diyo kabailan, diyon piliton tatang. Siyak tulatan ti agluto inton sumang petak. Di kagdanag, ta kabaalak mo ti agluto, anak ko. Una, gamdi kay kumaunay agbambanog Ad-addan anarigrigat no ma-ospital kayo manen. Uwan ka di. Tungtong palak ba'y nagitimbilin ti doktor? Kan may sa malimot laeng na awan exercise ko. May mayat mo't laeng ano ang kuti-kuti akmat iti balay tapno may exercise akmat. Ala, wenen tatang. Basta saan kayo kumaunay nga agbambanog, kunak manen, tani, narigatan. Awan kwarta tayo apagpa-ospitalyo, tatang. When doing research using scientific method, what would you do after making careful observations and recording facts? Anya ka no? Ay, apo. Diyak makakonsentrate nga review. 2 oras pa'y magayam, sakbay ti jutik. Iturog ko pa'y man, bareng ma-refresh ti panunot ko. Isupay mo ti may isang oras sa turog ko. Chanel anak, Chanel. Inadumog mo ba't nagtan di talamisaan? Hindi ka maturog hindi silid mo, tapno makaturog ka na sayahan. Adyat oras ang tatang. Pasado alas 3 ay tibalam. Ay sus, ala, maladawak man na mapanag-duty no kastoy. Anyat oras ay at ti duty. 3:30 tatang. Ay ke, tagawaam nga ron tagrubat Ada pa'y mga 30 minutos, sakbay nga alas 3. Mahabol mo pa'y siguro ti oras anak ko. Tang! Tatang! Nakaturog ni tatang, manang. Ni, nagsapa mo din na naturog ading. Wen, simruman nga minan ti uyak na itay. Inililutak itilana ti likod na aging gaan nakaturog. Ay, kaasimot ni tatang. Wen nga rod, manang. Kinapudno na, madandanagan ak itay. Takas la mapugsat ti angas na no kasde nga agoyak iti diritso. Nagtumar ka din iti agas na? Wen, manang. Inlutuan ni Manong Jun iti lugaw. Sana linaukan iti itlog. Isutikin nan na sakbay nagtumar iti agas na. Nasayaat mo't nga ron no kasta. Kadda kayo ngay. Nangan kayo ka din? Saan pa'y tapag gusto lang matakanan ni tatang ti inlugaw ni Manong Jun. Naibos nga minan ti bagas tayo, manang. Ay, ada ginatang ko abagas ading ko. Kandilata. Isun ati anusan tayo asidaan. Ta isumot lang ti imanayan ti tangdan ko. Mabit lang, tamang isa angak iti bagaswan. Syakon, manang. Amom aya? Katuan, basic. Sige man nga rod ading ko, tani. Kastaw na'y abambanog ko. Sige, manang. Aginanakan, ta syakon ti makaamong agluto iti pangrabyan tayo. Kumusta nga'y, pare Rohel? Kumusta ti kasasaad mo? Kasi ti Diyos mare, medyo okay mo tayo. Ay kat, nasayaat nga rod ano kasta. Dagiti anak mo nga'y, kumusta damatan? Okay na lang, mare. Najaya, ananusan na lata ti sumsumur kinji pagadalan. Nga oray awan piman ti naimas asidenda. Kastamatan nga awan balon da akwarta. Bilibak nga rod kadag iti anak mo ta nagagatdalat ta asumrak iti pagadalan.
No dadto malaang siguro, ang mga nudida kaya't timapan ag-eskwela no awan balon da a kwarta. Naitamot nga raw ti pagyamanak mare. Ngamin, maawatan damot ti sitwasyon may. Ni Janil ngay, kumusta matan? Dayay, dandanin agraduar. Ket jak tumauba ang agyamyaman ken kamare. Agyaman na kadagiti amin na tulong mo kada kami. No awan kayo anang tultulong ka ni Janel, ang mga nudinan na ituloy tinag-eskwela. Ay na, basit lang mo't abanag dayta pare. Basta addaan kami kanila kay, sisasagana kami mo't at tumulong. Banag apagyamanan mi unay, mare. Sapay kumata, dumteng tumot ti aldaw, ang makasubad kami ken ka. Kastamot ten kadagiti maestra ken gagayim ni Janela ng tultulong ken kuana. Ay na, di yun panunutan dayta pare. Kas na kunakon, basta lakit di addaan kami, tumulong kami. Umanayan aragsak may no makagraduar matlaang ni Janel itaatawan. Congrats, Janel! Kastamot kin ka rin, no. Kat agyamanak manen ha. Nusan agapuken ka. Ang mga nusaan na ka makagraduar itatawan. Awan ang yaman na, ken maysa, saan lang matasyak tinang tulong ken ka? Adu kami mat, saan ka di? Wen, ngam nusaan agapuken ka. Saan mo tanalukoy dagiti kaadalan ta ng tulong kanya? Awan parikot iti dayta. Basta lakit di ka baalak, aramiday. Ba nagapagyamanak unay rino. Pagyamanak unay ti Diyos. Gaputa adadagiti kas kada kayo amang tultulong kanya. Awan ang yaman ako nagmahit. Agalas 10 mo't gaya man. Umay ka ta, mapantay di kantin. Agmerienda ta, kabayatan ti panagsarsarita ta. Ay kwa, saan nagpaya mabisin rino? Di ka di agdanag, tailibre ka. Ah? Alan, umay ka, tailibre ka. Sige man lang eh. Congratulations, Janel anak. Agyaman nagtatang. Ay na, proud kami ken ka anak ko. Ipagpampanak na kaunay. Nang nangruna kanyak nga ma'am. Totang. Kamaudyanan na, nagturpos kamatlangan iti kolehiyo. Natungpalan ti arapaap mo nga agbalin honors anak ko. Uwan nga ro tatang. Kasla kaano lang na di panaway na mabutbutengak. Ngamin, jak amo no kasano tayo amabiyag. Nang runay di nagsakitak. Hanggang ita, dakan litoy. Nakatakdar iti intabladaw. Graduar kan anak. May sakan honors. Uwan nga ro tatang. Kasladyak pa ilaan nga rod mamati nga graduara kon. Agyaman tayo iti Diyos anak ko. Kastamot ten kadag iti tao nga inusar na nga agbalin nga instrumento tapno tumulong ken ka. Uwan tatang. Kat agyaman akmot kada kayo. Ngamin, uray ka sa nuarigrigat. Di kay pulos na awanan itinam na ama. Amok ngamin, adumteng tulat na ti aldaw, amasubalitan nagita rigrigat kan sakripisyom. Sa apela ko mata agtalinad lat na ti kinapakumbabam, nga uray anya pa'y abaligi ti magunod mo anak ko. Uwan tatang, ket da kayo ti kaduak, amang gunod kadagita nga rapaap ko, tatang. Oh, Janel, anak. Tang. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas.
Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biyag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biyag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay drama ita, ket nagapo kanipagayam tayo a Valerie, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kayo manpay iti naragsak ka na bindisyon nga aldaw. Kastamatan kadagiti padak anaayat adumdumngeg ditoy programa. Nakapagsurat akmet tapno inakibinglay tinagbalin a padas ko iti biyag. Padas ajak tupulos malipatan. Padas anang ipaay iti saem ken gura iti kaunggak. Ket tunggal kastoy nga umadan iti eleksyon, malagip ko dagiti pasamak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Tumaray a mayor ni Papa ko nam Grace. Wen Alfred, dahil tati imbaga na idinagsarita kami itay jabalay. Ay sus, amo namat nga ti agdama a mayor ti pagpapaaya kita. Ang kalabanan nakit din. Ay, wen nga rod. Naibagami mat ka ni Manong Jun dayta ka ni Papa. Ang awan mat kanot parikot. Ngamin, talaga kano akas ti politika. Wen ngam amo namat no kasano kapudot ti politika dito'y lugar tayo. Kapitan Tupay, gibusan dati biyag na. Mayor tulakit din. Sapay kabusor unay ni Mayor ti partido anak kilain apan na. Alfred, Kansaan lang nga dayta. Amo tayo mat nga igam ti agdama a Mayor dagiti umili. Anya nga iti laban ni Papa. dayta nga rod kad. Dayta tipuon ken makagapo. No apay akayat na akabalubal ti agdama a mayor ita. Awan ka no nga ti makaiturod a lumaban ken kuana. Isu ka no ti agbalin a boses ti umili kontra iti agdama a mayor. Tapno malinisan ka nun dagiti illegal nga aramid. Siyak ti madanagan iti kasta desisyon ni Papa. Nagtangkan mat nga rod ti ulo na. Ipilit na ti kayat na. No namin ano kun akinasarita. Ngam saan ka nun nga agbaliw ti pangadeng na. Anya nga tanong kasaritam ni Papa. Bareng sikat ti denggan na. Wen man, mapantanto inton malumidya balayda. Masapol ang makasaritak ni Papa. Makapadanag ti kastangar aramiden na. Huwan nga rod Amo na asa na bareng-bareng ti sumrag iti politika. Nangro na ket dakkel a pamilya ti kabalubal na. Nakaluto ka din, bakit? Huwan lakay. Itaypay Aggao ka nga ruden Mga rabiak pa'y, sakbay mapanak ag duty. O sige, mabit lang nga rod tagauak. Ni Valerie nga'y, ayabamon, tagigiddan tayon amangan. Valerie! Umay ka, tamangan tayon! When, Mami? Anya nga itiin luto masidaan tayo. Balatong analaukan iti karnit baboy. Mala, agtugaw ka ditan, tamangan kamutan. When, Mami? Valerie iha, no oras ti panangan, respetuan ti makan, sana day ta cellphone ti kaigigaman. Mami! Okay kayo lang kayo. Asino dagi Joy? Diyaga mo, di mo panunutan day ta. Tinapatag. Saan tayo ano? Alfred! Dahito yan ti pagbutbut nga Papa. Idi pa lang amin nga ibagbagak kada kayo adelikado ti sumrek iti politika. Grace, iha. Agkalma ka kumalaan. Maibaghayo ti kasta.
Ngamin, saan ada kayo tinakapasamakan na papa? Amuyo ka di nga aging gaita kat mabutbutangak pailaang. Awan ti rumba nga pagbut ngam iha. Natalged kayo dito'y balay. Kas makita man, ado dagiti tao nga agbanbantay. Nalabit apang butbuteng dalang dayjay. Hangem, saan dantong agbaligi? Sa anak nga agsanod. Ituloy kulata ti panagkandidato kas mayor ti ili tayo. Hanggang papa. Awan ti makay turad alumaban iti agdamaan na katugaw iti munisipyo. Ngamin, mabuteng da kadagiti pangta a maaw-awat da. Kaya't naasawan, saan da anapudno iti sinapataan da. Siyakla ang ti makay turad. Iswa siyak nga rod ti agbali na buses ti umili para itinapinpintas a masakbayan ti ili tayo. Nga uray pa kay sagmakan min a pamilyam. Kasta ka di papa. Ni Auntie Consing mati umawawag. Sumbatag. Hello, Auntie. Hello, Grace. Ni Alfred. Napaltugan. Intaraydan iti ospital. Anya! Kunakmat ngamin nga uray di kan mapanag duty iti rabi. Anya nga ita. Danag mo na ya. Daplis lang matisugat ko. Wan, ngam kasanon no nakarkaro pa'y ngam iti dayta tinapasamakan ka. Masamang damo, mahirap mamatay. Na, tada pa'y laganas mo amang rabak iti kasta kasasaad mo. Adayo iti bagis ko naklangarudan bakit? Ay, anya nga tanong agbakasyon ka pa'y laang. Agsublikan to inton malpas ti eleksyon. San amabalin bakit? Dahito iti sinapataak at trabaho. Iso arumbang nalaang nga rod, nga ramidak ti trabaho. Wan nga may sagmak kamat. Kan may sa, delikado ti trabaho yo ita. Nang runak at napudot ti agsinumbangir a partido. Ay na, jak lakit di ka bailan no dadakas ang mapasamak kan ka, Alfred. Mommy, kumusta ni Daddy? Kasi ti Diyos anak ko, nasaya at matikasasaad dya mama. Imbaglaangan tasaan unay agrabi tinalakam na asugat. Gapo iti pan nakapaltog na. Nakabutbutan matan dito lugar tayo. Saan mo't asigo na kastoy Ay, huwan nga ron. Manipod dayjay a mayor tinagturay dito'y lugar tayo. Nagbalin matan akastoy. Napudot ti eleksyon. Di mat, ado pa'y ti paayuda na. Kan, ado dagiti activities ti munisipyo. Kasla na kasing singpot mat. Nasingpat ngam iti ununag na. Rinuker mat ti aramid na. Ay nahadyak maliklikan ti agdanag anak ko. Nang runak at maysa ti amam kadagiti gwardyana. No apay mat ngamin nga imanugot ti amam nga agbalin agwardya dayjay a mayor Apay no umikat laangan ni Daddy kan kuana. Inbaga kun dayta iti amam. Ngam saan kano amabalin. Ngamin, isu kano ti sinapataan na at trabaho. Isu nga aramidan na kano ti amin akabailan na. Tapno protektaran na ti boss na. Awan nga ro tinagdumaan da ka ni Lolo. Uray maisagmaktan, basta mailaban da lang ti sinapataan da. Ay, huwan nga rod, anak ko. Ala, bayan yun, Mami. Saan ko maaday ta ti pakais-estresan nyo? Ang mga nanyapay kit di ti mapasamag kada kayo. Suportaran tayo latanda Lolo kan Daddy. Anya, nag-back
may sa kandidato iti kinamayor kunam Alfred. Wen bakit? Isumat tintiks ni Sarge. Katitiks na launay. Ang apay ka no? Anya ti makagapo. Apay ang nag-back out. Awan mo timbaga na rason. Nalabit nga damanan pang taan na awat na. Wenno saan? Amangan nung binutbutang manan ti agdama a mayor. Ay na nakabutbutangan at talaga. Apay no ag-transfer ka laangan lakay. At dayta ka manan bakit? Di mat na pagsaritaan tanda ito'y abanag. Alfred, Relax ka lang ka di. Awan ti dakas ama pasamak kanyak. Ni papa ti idandanag ko. may samat da ijay anatangkan ti ulo na. Urayan nan sapay nga dadakas ama pasamak santo agnakam. Panagkunakit saan ngagpaabak ti agdama a mayor. Kayat ko asawan. Dinan kayat nga ipasublat ti munisipyo. Anya, ni, pagkunaamat Alfred. Apay di mo ayan adlaw akabagyan na matla amin dagiti innala na akalain up na. Ti si mayor, ken dagiti councilors na. Agraman kapitan, agingga kadagiti kagawad. Isuda matla ang pamilya. Uwan nga agpaiso niya. Ay, una yan ayat ti politika. Anya launay ayat ti di na mapanawan di ta munisipyo. Siyempre, sa balilat tano adda kay ti posisyon. Maaramid mo amin na kay kayat mo. Aramid nga puro illegal kunam Maditag parparik na kanyak abakat. Nasken nga alukoyan tan ni papa. Ngagsanod iti posisyon. Sakbay nga dada ka sa mapasamak. Nadamagyo ka din ti panag-back out ti may sa kadagiti kabalubalyo iti kinamayor, papa? Wen iha. Nalabit a pinangtaan da kat nagbutang iso a nag-back out metan. Anya nga tanwag back out kayo matan. Delikado no ituloy yu pay lang ti panagkandidato yu. Husto ni Grace, papa. Di tayo ngamin amo. Noan niya ti sumaruno nga addang dagiti kabalubalyo. Nang runa kat, dudwa kayon anabati ti dayta a posisyon. Saan? Jak to pulos agsanod wenno ag-back out. Jak to i-withdraw ti kandidatura kas ama ti ili tayo. Papa, Pasensya kayon, ngam saan dako na malapdan. Ilaban ko ti karbangan dagiti maidadanas nga umili. Siyak ti manglinis kadagiti illegal nga aramid ti agdama nga administrasyon. Tapno agsuble iti sigod ti ili tayo. Daytoy. Ay. Saan kayam? Daytoy. Ops, ops, ops! Touch move, Lolo! Ay. Unan niya. Okay. Daytoy nga roden. Sigurado ka kadi, Lolo? Wan. Sure na sure. Check! Ops. Dito'y manen, Check manen, Lolo! na. Naglukon. Sinaur naksamanen apok. Saan mo't Lolo? Patas nilabanan niya. Sa balin samot nga ti pampanunutan niyo. Saan mo't apok? Talaga nalaing kan nga agay ayam iti chess. Siyempre Gapoy ti dayta matungpal ti kalikagumam akabarbaro alapta apok. Agpaiso, Lolo? Wen,
Itadto ni Uncle mo nga Alex Kenka, apaman asumangpat. Wow! Thank you, Super Lolo. I love you. I love you too, Apo. Hala, panawan ka pa'y dito'y. Wan, mapanak lamang alay ti merendaan ta. Urayan nak dito'y. Sige, Lolo. Lolo! Lolo Arturo! Mami! Daddy! Tulungan na kami! Gusto day ta panagsangit mo. Bakit? Awanan ba inti nangaramid iti kastoy kan ni Papa Alfred? Awan konsensyada. Bakit? Ang bayad da iti kastoy nga inaramid da. Singir ka ida. Huston ko nakmat. Tangiwat mo. Di mo kong kapigsaan ti agsao. Amang ano at damakangag. Kan idanon da. Manipod ita. Awanan kabutang ko. No talaga naturad da. Lumaban da iti patas kan sangon-sango. Saan kita patalikod? Grace. Pagnumat saan ka di? Pinatay dati amak nga awan pulos laban na. No talaga damat lang. Lumaban da iti sangon-sango. Saan kat nga aglamlamang da iti likod da iti addo at tao da. Anya ka di Grace. Huston ko nakmat. Pangaasim. Di ka aramid iti mabalin apakay sagmakan ti pamilyata. Day takat nga mintirigat kan ka, Alfred. Napatpatagsamat ng ti panagtrabaho iti dayta at tao ngamda kami a pamilyam. Saan nga iti kasta? Siyempre, napatpatag kayo kanyak. Ngamin, da kayo ti pamilyak. Isu apa nga asim, taos to kumanday ta. Asikaswan takit di ti pan nakalamay ni Papa. O sino tinangaramid iti kasjay ka ni Lolo, Daddy? Jag amo anak ko. Nalabit na may sakadag iti kabalubal na iti politika. Ti akin aramid iti daytoy. Ngam, apay ngay naramid dati kastoy. Apay, Daddy. Naskan ka di amang katal na iti biyag. Tapno iso na lang tagturay iti daytoy alugar. Anak ko, ubing kapay. Panagkunag. Kat saan mo pa'y amaawatan dagiti mapaspasamak. Iso ano adda mangag mo. Di ka kumamakibiyang. Uwan. Para lang ka dagiti natataangan dagiti abanbanan. Kayat mo't salamat ang kaluban tinagas nga ramit ti boss mo, Daddy. Valerie. Gusto ang saan ka di? Apayagas na kayo, Daddy. Apaya di na kami kabailan nga isakit. Manipod ka na giti managdakdakas. Apay, abinaybayan nyo a pinatay da ni Lolo. Apay, Daddy. Anak ko. Awan amo kiti napasabak ken lolom. Nalabit asabali a tao tinangaramid iti kasjay ken kuana. Di kag nanag. Tay karigatak nga amwen. No asino tinangaramid iti kastoy ken ni Papa. Daddy. Ala. Gustunan anak ko. Di ka nagsangin. Tinasayaat. Ing kakitaan ni Mamim.
itay pa'y ngagsangsagit itayan ti bangkay ni Lulong. Auntie Joanne, simbangpot ka din da mami. Awan da pa'y, Valerie. Ang amdi ka madanagan. Tain bilin ni mamim ti panangasikasok kan ka, kabayatan ti kawan da pa'y. Ibagam lang, no niya ti kayat mo. Numabisin ka, ibagam, iti kasta, ilutuan ka. Okay ak lang, auntie. Nabsugak pa matkiti. Nanganak namin itay ija pagadalan. Kasta ka di? When, auntie? Gatas. Amang ano kayat mo ti uminom iti gatas? Saanan, auntie? Ayaban naktulangan iti silad ko. Ingtod sumangpat da mami. Agpilasak labiit. O sige nga ron. Amang ano paawid na matkit din. Siguro, kasta unay aragsak dayjay a mayor anya. Di na nabailan a pinag-back out ni Papa. Iso nga inala na iti da ka sa awagas. Siguro, agkat katawa itan. Ngamin, awanan dagiti dua a kabalubal na. Nalabit akas bakit? Napag-back out na ti Maysa. Dinidpul na mat ti Maysa. Nagawan kat a konsensyanan. Anya day chay Alfred? Ay sus, naflatantan samat bakit? Mabit lang takitaag. Alfred! Alfred! Mami! Daddy! Apay a pinanawan dakmatan. Kasano agpaitan. Valerie! Awanan konsensya dagiti nagaramit iti kastoy, Auntie Joanne. Pagbayadak ida. Gapo iti kastoy nga inaramit da iti pamilya. Imo na ni Lolo. Ita, dadadi kan mami mat tinagaramidan da iti kastoy. Agkalma ka kumala ang balasang ko. Ubing ka pa, tapno panunutam day tabanag. Patya ka maawatam tumatla ang tiamin. Inton adnakan iti husto atawan. Naulipit da! Agbayad na iti kastoy nga inaramid da! Di tay amo, no asino ti pudpud no anang aramid iti kastoy kadagiti dadakkel mo balasang ko. Awanan sa bali ang mga Saan balasang ko? Di ka agitudo iti tao no awan mat natalgad nga ebidensyam. Uray siga kadimat. Kat mabutang ka iti day dya at tao, auntie. Saan nga iti kasta, Valerie? Pampanunutak lang ti mabalin ang mapasamak kada tayo. Nang runakan ka. Iso apangasim ka di Di kan agibalikas itinuan niya di taanagan. Auntie. Kas nakon. Maawatam tumatlaang inton addakan iti husto atawan. Di ka agdanag da saan ka abaybayan. Addaak laang dito'y anak kasuportakan ka. Kan may sa adapay matniangkan mo nga Alex. Kan adapay ni Lola Makunching. Patyak asaan da ka abaybayan balasang ko. Miss F, 5 atawan matan tinapalabas manipod daydi apasamak. Nakalpasak iti 4 atawan akursok ket ita madamang agad adalak iti low. Ti kunak idi ket iti pelikula laeng a mapaspasamak ti pammapatay agapu iti politika. Ngem saan gayam gapu ta mapaspasamak matlaang daytoy iti pudpudno abiyag.
Natiliw nga rod tinangaramid iti kasya iti pamilyak, ngem sigun kenkwana di na mabalin nga ibaga no asino ti adda iti likudan ti napasamak apam mapatay. Aging gayta jak payla ang maawatan no apay ang masapol nga aramidan dati kasjay iti pamilyak. Nasingpet day di lolo kas tameten dagiti dadakkal ko. Ngem no apay nga inaramid dati kasjay. Nasakit paylang tinakam ko nang runa no malagip ko tinapasamak kadakwada. Adda dagiti gundaway akayat ko ti agibales, nga manyan takaslawan matpiman mabalbalin ko. Aging galaangan ditoy Miss F, ket agyaman akunay iti ingkapan ng yornos, para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Valerie. Ken ka pagayam, Valerie. Mariknak ti sakit ken saem kabayatan ti panangbasak ditoy surat mo. Makipagladingit kami iti napasamak iti pamilyam. Kablaawan ka, gapu iti kirad ti pakinakam mo anang lasat kadagita apasamak. Di mon gamden ti agibales, taamangan no sikanto ti agbanag a nakakaasi. Italak mulatan iti Diyos ti amin. Kumararag ka kenkwana ket dawatem ti pannarabay na. Agadal ka, aging ga amakalpas ka. Patyak nga isumatlaang ti kayat ni lolom, kas tameten dagiti dadakkal mo. Alakastan pagayam Valerie, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Insurat para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.